Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Da sa yaco vaqo na aua ni veiqaravi na Suru na Belo. Kei Total Fiji. Fuel refreshed and win with Total Energies and Coca-Cola. Bau vakacava tu me sa bau matata ca sara, e. E sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai, ni bula vinaka na sema tiko mai na noda veikoro vakaviti. Noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. A duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki qo. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai vanua tani, duidui vanua cava ga e vuravura o ni vakarorogo tiko mai kina. O ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai, e. Ni bula vinaka na sema tiko mai na vanua levu o Australia, na vanua levu o New Zealand, na vanua levu o Amerika, na yatu Esia, mai na Tokalau e Loma. Sa vakabula tiko vei kemuni na sala ni kakaburaki qo. E, sa bula vinaka John Kumar. Mai Barara Valley Road, mai Sigatoka, bula, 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 bula John Kumar. Vakabula toka na yatu Esia, na yatu Tokalau e Loma. Ena yatu Pasifika, sa vakabula tiko yani vei kemuni na sala ni kakaburaki qo. E, bula vinaka Navi Raduva. Bula vinaka na sere tarava ga qori me qai vata ga vei ira na gone ni Nakaile sema tiko yani qo e Nelson, New Zealand. E, sa na vanua levu o Nelson, na vanua lai kasa kina na tavaya. Sa dina, sa dina. Ni bula vinaka tale ga na draiva ni minibus, na dau vakolori, ni vakolori tiko na noda veitolo ni gaunisala kece sara. O ni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga Tusiti edaidai. Na ikawalu ni siga ni vula o June, Julai, 2025. Sembai June tale ga qo. Ni bula, ni bula vinaka na sema tale tiko ga mai ena wasa ni aua ni veiqaravi qo, sa kidavaki kemuni ena dua tale na aua ni veiqaravi vou ena Suru na Belo ena Vakadromusiga kei Total Fiji, Total Energies, Fuel Refresh and Win with Total Energies and Coca-Cola. Rogoca kevaka sa karamata toka beka na nomu tolili, na nomu lori. Kauta yani na dua na igunugunu ni benisini nei Total. Me laki todrou mada vakalailai. Ni bera ni tomani tale na itavi ena vuku ni veivakaleleci ena siga edaidai. E, sa bula vinaka Royal Waqairapoa. Bula vinaka qo ga e Delai Lesikau e Naitasiri. Natila Junior, drau bula vinaka sema tu yani qo e Ba. E vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka edai, na kena qori vei iratou na cagi ni Delaiyatova ena italanoa ni Au Mai Leqa Wale, sa kidavaki kemuni kina ena yakavi edaidai. Bula vinaka, bula Viti Arai. Todrou ga yu. Sa dina, sa dina. E, bula, bula, bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai Christchurch. Ena wasa ni aua ni veiqaravi ni Vakadromusiga. Viti FM, 92.2 na FM. Ena italanoa ni Au Mai Leqa Wale sa kidavaki kina vei kemuni ena yakavi edaidai. Cagi ni Delaiyatova na veilotaki maqosa ni turaga tau Master Ledua Cakacaka. E, ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga Tusiti edaidai, e kila ni ena loma ni siti levu qo i Suva vaka e leca toka o Anji Matanisiga. O vakaraica toka qo i tuba o ni raici Anji Matanisiga rawa. Ia, sa vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka Sam Bill, bula vinaka Matau, qo ga i Ratu La Tenra College, Serua, sa dina, ni bula, ni bula vinaka turaga naita. Bula vinaka, bula vinaka qo Kelepi Sewatu, vata ga na sere vei Kelepi Sewatu kei Kunes, ena West Side. Sa dina, dou bula vinaka na yasayasa vakara ni noda vanua. O ni sema tiko mai ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Bula vinaka Sailewa, bula vinaka, totoka na veiqaravi. Isa, totoka tale ga o kemuni. Vuni qai kula tiko, bula vinaka Matau. Vakabula toka vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Dui vanua ni sema tiko mai kina. Au sa kidavaki kemuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka, bula vinaka Tui Wainunu. Isa, Tui Wainunu Ana. Bula vinaka qo ga i Bua College. Isa, bula re. Bula re vei kemuni kece na sema tiko mai ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Bula vinaka Sam Bill. Bula vinaka, ni bula, ni bula vinaka na se qai sema tiko mai. Bula vinaka, bula Viti Arai. Au veivakabula tiko ga yani vei Fia Tuinaceva. E, drau bula, drau bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka Ma Daulako. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka Marica Rasaucokocoko. Bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Isa, vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Ni bula vinaka tale ga na gone dau na dau soko, na draiva ni taxi, na draiva ni lori, na draiva ni minibus. Dou bula vinaka turaga naita, dou vakacagicagi tiko qori mai Nalawa mai Ra na tabana ni ovisa. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka Pablos, isa, vata ga vei Pablos Escobar, Escobar, mai Nadera, sa dina. O Suliano Naborisi, bula vinaka mai Tau, bula vinaka turaga Tau, Merekula Va, bula vinaka Tau, isa, Vuniqakula Tiko, qo ga e Reba Circuit, e Nadera, totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu, totoka tale na nomuni sema tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka Poasa Qalo Kivua, ni bula vinaka na sere tarava ga qori me qai vata iratou na cauravou e Maloku, isa, Moala mai Lau, Musudovu mai Veisaru Ba, qo ga i Lautoka. Sa dina. Just call me Lai, bula vinaka, bula vinaka, Eroni Rawaqa, bula vinaka, cola vinaka, kalougata tiko na veiqaravi ena yakavi nikua, kalougata tale tu na nomuni sema tiko mai ena yakavi edaidai. Joeli Ratuki, bula vinaka, ni mai sema tiko yani qo e Western Australia. Isa, ni bula vinaka na sema sara tiko mai na vanua levu Australia, duidui vanua cava ga e Australia o ni sema tiko mai kina. Sa kidavaki kemuni na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.0 na FM. Olita Tavoi, qo ga i Lodgenia, i Labasa. Isa, ni bula vinaka na sema tale tiko ga mai na vanua levu o Macuata. Isa, bula sia, bula sia, e dua na marama tau, turaga tau. Vilimoni Nakarawa, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veivotai. Isa, me qai votai ga mai vei au. Vinaka vakalevu. Maria Kaitani, bula vinaka, au sa loloma ni vei iko. Sa dina, au sa loloma tale tu ga ni vei kemuni. Bula vinaka Tau, qo ga i Wainiyavu, i Namosi. Sa dina. Ni sa bula vinaka na wekaqu mai Namosi, o ni sema tiko mai na yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Duidui vanua cava ga ena koro ko Namosi, o ni sema saka tiko mai kina, sa kidavaki kemuni ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Bula vinaka, bula vinaka, bula Vitiarai, ju na nona birthday o Ben Vitiarai. Nikua. Happy first birthday, Ben. Ia, sa vakabula tiko yani vei Carlos Waqanisau, bula vinaka qo ga i Tavini. Sa vakabula tale toka na Nenu Bulobula Taveuni. Ni bula vinaka na wekaqu, turaga tau, marama tau, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni solisoli ena vanua vaka Nenu turaga o Taveuni. Sa kidavaki kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Roela Waqairapoa. Kerea ga na sere tarava qori. Kerea ga na sere tarava qori. Me sere tarava qori me qai votai ga vei Ana Waqairapoa kei Ioane Waqairapoa. Rau kana DMC. Sa dina. Rau wari ni tukuna vei iko ni rau lai kana DMC. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.0 na FM. Duidui vanua cava ga e vuravura ni sema tiko mai kina, sa na 14 loma ni Viti, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Na mai talevoni veikoyaki, rogoca. Ena gauna sara ga qo, kevaka iko koto wavoki tiko qori mo talevoni veikoyaki, sema sara mai ena Facebook page ni Viti FM, eda veirai sara tu ga na matanavotu. Ena yakavi ni siga Tusiti, Vakaraubuka, Suru na Belo kei Total Fiji, e? Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Isa, ni bula, ni bula vinaka na sa qai sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo. Akisi Bola Soqeta, bula vinaka qo ga i Nakuruiwai, North Rewa. Me qai nanumi ga na sere vakarautaki qori, me qai nanumi kina o Tuveta, Tucavei, o Salote, o Meli kei Veta. E, bula vinaka, isa, Delai Tota, Three Bar, bula vinaka. Seni Delai Tubuna, ni bula vinaka qo ga i Waiyavi Stage 5, Lautoka, isa, ni bula vinaka na sema tale tiko mai na loma ni City Kamica mai Lautoka, ni bula, ni bula vinaka. Sekove Vatuwaqa, Vatucawaqa, sa dina. Bula vinaka sema tu ga yani qo i Wainibokasi, vata ga na sere vei iratou na Wainibokasi Taxi Base and Tours. Dou bula vinaka na Wainibokasi qo, dou veivakalailai tiko mai ena loma ni Tebara, sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Na Tuiyaga Buna, Colovina, na Wai Nadroga, sa dina, ni bula vinaka tale na wekaqu, turaga naita, marama naita, mai na yasana vakauraga o Nadroga. Eleanor Ravotea, ni bula vinaka na sere tarava ga qori me qai votai ga kina vei iratou na veitamani mai Tovata, vata kei iratou na draiva ni K9 101. Era qaravi voli kina yakavi edai. Mai Rifle Range, sa dina. Iliasa Nadau. E yadra vinaka uraga maqali. Jona Gasai, bula vinaka qo i Nanuca, Cakaudrove, kerea ga na sere qori me qai votai kece sara vei keimami kece sara ena sema tiko mai ena yakavi edai. O Api, o Sela, o Kavoro, o Semi kei Kuku Sireli. E, bula vinaka Kuku Sireli. E, bula vinaka Luke Roma. Luve ni gata, sa dina. Bula vinaka Vuniqakula Tiko, isa. Bula vinaka Akisi Bola Soqeta. Me qai nanumi tale ga na nona birthday o Savana. Nikua yabaki 12. Sa dina, happy birthday Savana. Kalougata nomu sa cabeta bula na ika12 ni nomu bula. Yabaki ni nomu bula. Vosoti au sara. Olita Tavoi, votai ga na sere qori mai Tavuki, Farm e Labasa. Asilika Sese Damuni, bula vinaka, kerea ga na sere tarava qori me qai votai ga o ratou na vodo tiko ena loma ni taulili na OE 600. O Saini Mili, o Emi, o Salu, o Maku. Vakabibi ga vua na draiva, o noqu turaga tau, o Talatala Samuela Sese. Asilika Sese, cava iko tera vodo kina vana OA. OE. Sa qai ga vaya o turaga tau, kemuni tale ga mo ni qai tiko. Qai laki panca tale na lori, man. Bula vinaka tamai Rai, bula vinaka vata ga na sere vei Eroni, o Rex, o Taniela, o Sitiveni, o Andrew, e Malivani. Francis Ratuvou, bula vinaka, ova, sema tiko ga ni qo e Vancouver. Mai Canada. Ni bula vinaka tale na wekada, o ni sema sara tiko mai na vanua levu o Canada. Vakacakacaka, vakavuli, vakavuvale, vakaqito, sa kidavaki kemuni ena yakavi ni Suru na Belo edai. Bula vinaka, bula vinaka Luke Rama, bula vinaka na wekaqu, bula vinaka, bula vinaka Wex. Bula vinaka Adi Bulou Vukivuki. Bula vinaka turaga na ita qo ga i Vunaniu. Sa dina. Dou bula, dou bula vinaka na sema tiko qori mai na Waimanu 255 Lago. Ceceriba, bula vinaka. Vasalaiwalu, bula vinaka qo ga i Brown Street e Turaki. O ni vinaka tu vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai. Farasiko Saladrau. Sema sara tiko ena vanua levu Welcome Bay Road mai New Zealand. Kei iratou na boys ni Namosi. Vei kemudou na vakarorogo tiko qori mai Welcome Bay mai New Zealand, au sa welcome tiko kemuni tale ga ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi edai. Ei, bula vinaka Tuvusa, cola vina mata, qo ga i Blue Mountain e Sydney, sa dina. Na ulunivanua karakarawa, sa kidavaki kemuni tiko na yakavi edaidai. Aisake Tabaiwalu, bula vinaka, qo ga i Northern Beach e Sydney. Vei kemuni na vakarorogo tiko qori mai na vualiku ni baravi mai Sydney, sa kidavaki kemuni ena yakavi edaidai. Pai S Waqatabu, bula re, Nakawaka, Wainunu, Bua. Nakawakawa, sa dina, qo na ikawakawa. E dua ga na ikawakawa e toka i Bua, sa i koya ratou mai Wainunu mai Bua. Ia sa vakabula tiko vei kemuni kece sara sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo, sa vakanuinui vinaka tale tu ga ni da na veiqaravi tiko yani, rogoca turaga kei na marama, 5 donu na kaloko sa na mai cava tiko na noda veiqaravi ena Suru na Belo ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. E voro laki au, na domo na tomo qo sa na malumu ni tobu kei na vakura. Au nanuma me noda, me nomuni, me noda taucoko na sema tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Vei kemudou na vakarorogo tiko qori mai na Welcome Bay mai New Zealand, ulunivanua karakarawa. Ei, sa ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Vakadromusiga Suru na Belo kei Total. Baby Shark, nomuni toro veiqaravi. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Bula vinaka Anaseni, isa. Bula vinaka Anaseni Navakoro, Navaroko. Sa bula vinaka, kena ga na sere qori me qai vota ga vei keitou qo i Sakoca, o Tara Saurara, o Kids Cena Turaga, kei Aminiasi Vosi, kei Mikaele Leleacagi. Isa, ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Samu Bitu, Vasiti Abo, Tinaivi kei ira ga na veiwekani vakarorogo tiko mai. Isa, vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Naomi Salusalu, bula vinaka, vata ga na sere qori vei iratou na cakacaka tiko ena loma ni F40. Lotoka vakabibi ga vei Tutu Cagi. Isa, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai. Lasaro Kaitani, na bula qo ga i Blenheim, e Southland in New Zealand. Sa dina. Ben Lena Sau Serurova, kena sere qori me qai vota ga vei na Raiwaqa Bakery, Nausori. Sa dina. Qo kemuni na turaga kei na marama, qo e dua na vale ni madrai vakadomobula qo. Ni da kania na madrai volitaki tiko ena loma ni Raiwaqa Bakery mai Nausori. Karua ga ni sucu tu vei tinana. Na malumu vinaka ni madrai kei na mata vinaka ni madrai ena noda raica yani. Ni ratou rai tu mada ga mai o ratou na dauniveiqaravi e loma i Raiwaqa Bakery. Su mamau, su vinaka tale na biloti, sa rauta na madrai. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara ena yakavi edai. Marica Rasau Cokocoko, me vota ga na sere qori vei Ravua Posa Ranubu, e Veinuqa, ka vakabibi ga vei nona daulomani. Sa dina. Sa na sala ni kakaburaki na Viti FM, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai. O, Meme Tamani, bula vinaka, erea ga na sere tarava qori, me qai nanumi vei iratou na matatimi ni Musudovu. Ratou tawa sara tu ga ena gauna oqo, me nanumi ga vei Esala, o Pisa, o Boba, o Mika, Edwin, o Moine, o Sikeli, o Matai, o Tau kei Sueti, na veinanumi tu ga yani vei Mere e Tabia, Labasa. Sa dina. Bula vinaka, bula vinaka team Kolodisi. Isa, bula vinaka, Eroni Rawaqa, cola vinaka qo ga i Namotomoto, Nadi, kalougata turaga. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vanua vakaturaga o Nadi. Sa kidavaki kemuni tale ga na yakavi edaidai, kila ni sa totolo sara tiko vei keda na liga ni kaloko ena yawa ni veiqaravi qo ni Vakadromu Siga Suru na Belo kei Total Fiji. Nanuma tiko kevaka sa draiva tiko, sa vakalori tiko, sa raica vaqo na nomu taqe ni vaka sa lala vakalailai. Ko tiko sara yani me laki todrou mada vakalailai ena dua na igunugunu ni benisini nei Total e volekata na nomu gaunisala, me laki todrou mada vakalailai, bera ni tomani tale na gutugutuwa e loma ni gaunisala, se na veiusa, se na veivakaleleci vei ira na lewe ni vanua ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani na sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi vinaka ni siga Tusiti edaidai. Ia da tara na yasana da raica kina. E matanataki na rere. Viti FM, e kamica qai kaci. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Sa kidavaki kemuni tale tiko ena yakavi edai, Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Nanuma tiko kevaka iko sa vakolori tiko, nanuma sa raica beka na nomu taqe ni waiwai, sa vaka sa laga vakalailai, ia ko tiko sara yani ena dua na gunugunu ni benisini nei Total. Me laki todrou mada vakalailai ni bera tale ni tomani na veiqaravi ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. Ni bula vinaka na draiva ni minibus, Nausori Korovou, Suva Nausori, Suva Lautoka, Suva Nadi, Suva Sigatoka. Vei kemuni kece sara na draiva ni dau vakolori ni veivakaleleci tiko ena yakavi edaidai, sa kidavaki kemuni tiko ena yakavi ni Vakadromu Siga edaidai. Isa, bula, ni bula vinaka, Vosa Beci Lewa Cavu i Muri, sa dina. Sere tarava qai nanumi kina na lewe ni koro Nabociwa Tailevu. Nabociwa Nakelo mai Tailevu. Dau vakaoti tiko mai na yaca ni koro qori. Nabociwa mai Nakelo mai Tailevu. Vakavinaka ga kei Kalekana Lami, sega ni guilecavi na lewe ni koro e Gusuisavu, Naitasiri, vei Saniana o Akosita kei Tima Saniana, tina i Saniana qo e Gusuisavu. Sa dina, Mes Bulai, bula vinaka, loma ni LT567. Qo ga e Total e Suva, Wananavu. Au qai dua e vola mai vaya ni sa kele sara tiko ga vei Total e dua na ka na noqu marau, baleta na cava? Baleta o Total e veiqaravi sara tiko ga vei keda ena vuku saka ni noda veiraici tiko ena ivolamata ena yakavi edaidai. Luksa Susu, bula vinaka, qai vota tu ga mai na sere vei keirau na igolegole lesu ena yasayasa vakara kei na turaga na momo levu na Tui Sabeto. Isa, e gone turaga na Tui Sabeto. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena vuku ni nomuni golegole lesu tale i dela ni yavu. Sa kalougata saka tiko na golegole ena yakavi edaidai. Olita Tavoi, kere me na qai dua na sere qori me qai vota ga vei iratou na cauravou, o Luke, o Seka, o Kuru. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Paulina Nalaubu, yadra vinaka, isa, yadra vinaka marama Qali, sere tarava qori me qai votai ena loma ni koro o Nailawa, o Tokaimalo mai Ra. Sa dina, na vuvale na Raraleka, Lelewa kei na Baivudi. Sa dina. Bula vinaka tavalequ, kalougata tiko vei ira na kece na dau ni yadra na Guard Force Security. Vei kemuni kece sara na yadra tiko ena kabani vinaka na Guard Force Security. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi edaidai. Nix, bula vakarua, sa dina. Sere vata vaka na vanua ni cakacaka vei ira na tu mai Delaniyavu. Vanua ni cakacaka kei ira tale ga na tu mai Delaniyavu. Sa dina. Bula vinaka Susana, bula vinaka Susana. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Tomasi Kautia, yadra vinaka. Mata qo ga i Cola Bay, Cola Bay, New South Wales, tamai Siana. Sa dina, Colum Bay. Colum Bay, New South Wales, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani tamai Siana ena yakavi edaidai. Ara na yadra, loud and clear from California. Sa dina. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na vanua levu o California, na vanua levu o Amerika. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Suru na Belo, Total Fiji. Eda sa na sureta sara mada na matasere Cagi ni Delaitova, na italanoa ni voqa ni domo. E, ni bula, ni bula vinaka. Lasaro Kaitani. Isa. Lewe ni koro taucoko sara, sa na votai tiko kina na nomu lewe ni koro kece sara. O na Sauvere, Wainimala mai Naitasiri, veivotai tu ga mai qo ena South kei Niusiladi. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi edai. Sa vakanuinui vinaka tu yani Suru na Belo, Total Fiji. Sa na mai cava tiko na yakavi edai, vinaka. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Turaga kei na marama, me vaka ga au sa kaya oti, lekaleka na noda dau veirai ena ivolamata. Me vei kemuni na tu i vanua tani, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni dau nanuma tiko mai na nomuni sala ni kakaburaki, o ni sema tiko mai kina ena yakavi edai. Sa cavuti na vakavinavinaka levu, da vakavinavinaka mada vua na kabani vinaka na Total Energies, Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi edai. O nuitaka ni mataka eda na veiraici tale ena ivolamata, oya ena veimama na 4. Nanuma tiko, veimama na 4 ena yakavi ni siga ni mataka, siga Vukelulu, eda na veirai tale kina ena ivolamata. Ena veitokoni tiko ga nei Total, ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.0 na FM. Noda vanua lomani na Viti, vei kemuni na draiva tiko, vanua ni cakacaka o ni sema tiko mai kina, veikorokoro vakaviti, nomuni talevoni veikauyaki, nomuni retio e vale, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na sala ni kakaburaki na Viti FM, me qai yacova na gauna ka tarava. Ni vakacegu, ni moce.